Acte 4, scène 1. Christian, Carbon de Casteljaloux, Lebret, les cadets, puis Cyrano. Lebret. C'est affreux. Carbon. Oui, plus rien. Lebret. Mordiou. Carbon, lui faisant signe de parler plus bas. Jure en sourdine, tu vas les réveiller. Au cadet. Chut, dormez. À Lebret. Qui dort dîne. Lebret. Quand on a l'insomnie, on trouve que c'est peu. Quelle famine. On entend au loin quelques coups de feu. Carbon. Ah, maugrébis des coups de feu. Ils vont me réveiller mes enfants. Au cadet qui lève la tête. Dormez. On se recouche. Nouveau coup de feu plus rapproché. Un cadet s'agitant. Diantre. Encore. Carbon. Ce n'est rien, c'est Cyrano qui rentre. Les têtes qui s'étaient relevées se recouchent. Une sentinelle au dehors. Ventrebieux. Qui va là? La voix de Cyrano. Bergerac. La sentinelle qui est sur le talus. Ventrebieux. Qui va là? Cyrano paraissant sur la crête. Bergerac, imbécile. Il descend. Lebret va au-devant de lui, inquiet. Lebret. Ah, grand Dieu. Cyrano, lui faisant signe de ne réveiller personne. Chut. Lebret. Blessé? Cyrano. Tu sais bien qu'ils ont pris l'habitude de me manquer tous les matins. Lebret. C'est un peu rude pour porter une lettre à chaque jour levant, de risquer. Cyrano s'arrêtant devant Christian. J'ai promis qu'il écrirait souvent. Il le regarde. Il dort, il est pâli. Si la pauvre petite savait qu'il meurt de faim. Mais toujours beau. Lebret. Va vite dormir. Cyrano. Ne grogne pas, Lebret. Sache ceci. Pour traverser les rangs espagnols, j'ai choisi un endroit où je sais chaque nuit qu'ils sont ivres. Lebret. Tu devrais bien un jour nous rapporter des vivres. Cyrano. Il faut être léger pour passer. Mais je sais qu'il y aura ce soir du nouveau. Les Français mangeront ou mourront, si j'ai bien vu. Lebret. Raconte. Cyrano. Non, je ne suis pas sûr. Vous verrez. Carbon. Quelle honte lorsqu'on est assiégeant d'être affamé. Lebret. Hélas, rien de plus compliqué que ce siège d'Arras. Nous assiégeons Arras, nous-mêmes pris au piège. Le cardinal infant d'Espagne nous assiège. Cyrano. Quelqu'un devrait venir l'assiéger à son tour. Lebret. Je ne ris pas. Cyrano. Oh, oh. Lebret. Pensez que chaque jour, vous risquez une vie, ingrat, comme la vôtre, pour porter le voyant qui se dirige vers une tente. Où vas-tu? Cyrano. J'en vais écrire une autre. Il soulève la toile et disparaît. Scène 2. Les mêmes, moins Cyrano. Le jour s'est un peu levé. Lueur rose. La ville d'Arras se dort à l'horizon. On entend un coup de canon immédiatement, suivi d'une batterie de tambours, très au loin, vers la gauche. D'autres tambours battent plus près. Les batteries vont se répondant et se rapprochant, éclatent presque en scène et s'éloignent vers la droite, parcourant le camp. Rumeur de réveil, voix lointaine d'officiers. Carbon avec un soupir. La Diane, hélas. Les cadets s'agitent dans leurs manteaux, s'étirent. Sommeil succulent, tu prends faim. Je sais trop quel sera leur premier cri. Un cadet se mettant sur son séant. J'ai faim. Un autre. Je meurs. Tous. Oh. Carbon. Levez-vous. Troisième cadet. Plus un pas. Quatrième cadet. Plus un geste. Le premier, se regardant dans un morceau de cuirasse. Ma langue est jaune. L'air du temps est indigeste. Un autre. Mon tortil de baron pour un peu de Chester. Un autre. Moi, si l'on ne veut pas fournir à mon gaster de quoi m'élaborer une pinte de chile, je me retire sous ma tente comme Achille. Un autre. Oui, du pain. Carbon, allant à la tente où est entré Cyrano à mi-voix. Cyrano. D'autres. Nous mourrons. Carbon, toujours à mi-voix, à la porte de la tente. Au secours. Toi qui sais si gaiement leur répliquer toujours, viens les ragaillardir. Deuxième cadet,
se précipitant vers le premier qui mâchonne quelque chose. « Qu'est-ce que tu grignotes ?» Le premier. « De l'étoupe à canon que dans les bourguignottes on fait frire en la graisse à graisser les moyeux. Les environs d'Arras sont très peu giboyeux. » Un autre entrant. « Moi, je viens de chasser. » Un autre, même jeu. « J'ai pêché dans la scarpe. » Tous, debout, se ruant sur les deux nouveaux venus. « Quoi ? Que rapportez-vous ? Un faisan ? Une carpe ? Vite, vite, montrez !» Le pêcheur. « Un goujon. » Le chasseur. « Un moineau. » Tous exaspérés. « Assez ! Révoltons-nous !» Carbon. « Au secours, Cyrano !» Il fait maintenant tout à fait jour. Scène 3. Les mêmes, Cyrano. Cyrano, sortant de sa tente, tranquille, une plume à l'oreille, un livre à la main. « Hein ?» Silence au premier cadet. « Pourquoi t'en vas-tu, toi, de ce pas qui traîne ?» Le cadet. « J'ai quelque chose dans les talons qui me gêne. » Cyrano. « Et quoi donc ?» Le cadet. « L'estomac. » Cyrano. « Moi de même, pardi. » Le cadet. « Cela doit te gêner ?» Cyrano. « Non, cela me grandit. » Deuxième cadet. « J'ai les dents longues. » Cyrano. « Tu n'en mordras que plus large. » Un troisième. « Mon ventre sonne creux. » Cyrano. « Nous y battrons la charge. » Un autre. « Dans les oreilles, moi, j'ai des bourdonnements. » Cyrano. « Non, non. Ventre affamé, pas d'oreilles. Tu mens. » Un autre. « Oh, mangez quelque chose. À l'huile. » Cyrano, le décoiffant et lui mettant son casque dans la main. « Ta salade. » Un autre. « Qu'est-ce qu'on pourrait bien dévorer ?» Cyrano, lui jetant le livre qu'il tient à la main. « L'Iliade. » Un autre. « Le ministre, à Paris, fait ses 4 repas. » Cyrano. « Il devrait envoyer du perdreau ?» Le même. « Pourquoi pas ? Et du vin ?» Cyrano. « Richelieu du Bourgogne, if you please. » Le même. « Par quelques capucins. » Cyrano. « L'éminence qui grise ?» Un autre. « J'ai des fins d'ogre. » Cyrano. « Eh bien, tu croques le marmot. » Le premier cadet, haussant les épaules. « Toujours le mot, la pointe. » Cyrano. « Oui, la pointe, le mot. Et je voudrais mourir un soir sous un ciel rose, en faisant un bon mot pour une belle cause. Oh, frappé par la seule arme noble qui soit, et par un ennemi qu'on sait digne de soi, sur un gazon de gloire et loin d'un lit de fièvre, tomber la pointe au cœur en même temps qu'aux lèvres. » Cris de tous. « J'ai faim !» Cyrano se croisant les bras. « Ah, ça, mais vous ne pensez qu'à manger !» Approche Bertrandou, le fifre, ancien berger. Du double étui de cuir tire l'un de tes fifres, souffle et joue à ce tas de goinfres et de piffres, ces vieux airs du pays au doux rythme obsesseur, dont chaque note est comme une petite sœur, dans lesquels restent pris des sons de voix aimées, ces airs dont la lenteur est celle des fumées, que le hameau natal exhale de ses toits, ces airs dont la musique a l'air d'être un patois. Le vieux s'assied et prépare son fifre. Que la flûte aujourd'hui, guerrière qui s'afflige, se souvienne un moment pendant que sur sa tige, tes doigts semblent danser un menuet d'oiseaux, qu'avant d'être ébène, elle fut de roseau. Que sa chanson l'étonne et qu'elle y reconnaisse l'âme de sa rustique et paisible jeunesse. Le vieux commence à jouer des airs languedociens. Écoutez, les Gascons, ce n'est plus sous ses doigts le fifre aigu des camps, c'est la flûte des bois. Ce n'est plus le sifflet du combat sous ses lèvres, c'est le lent galoupé de nos meneurs de chèvres. Écoutez, c'est le val, la lande, la forêt, le petit pâtre brun sous son rouge béret. C'est la verte douceur des soirs sur la Dordogne. Écoutez les Gascons, c'est toute la Gascogne. Toutes les têtes sont inclinées, tous les yeux rêvent, et des larmes sont furtivement essuyées avec un revers de manche, un coin de manteau. Carbon à Cyrano, bas. « Mais tu les fais pleurer !» Cyrano. « De nostalgie, un mal plus noble que la faim. Pas physique, moral. J'aime que leur souffrance ait changé de viscère, et que ce soit leur cœur maintenant qui se serre. » Carbon. « Tu vas les affaiblir en les attendrissant. » Cyrano, qui a fait signe au tambour d'approcher. « Laisse donc. Les héros qu'ils portent dans leur sang sont vite réveillés. Il suffit... » Il fait un geste, le tambour roule. Tous, se levant et se précipitant sur leurs âmes. « Hein ? Quoi ? Qu'est-ce ?
Cyrano souriant. Tu vois, il a suffi d'un roulement de caisse. Adieu, rêve, regret, vieille province, amour. Ce qui du fifre vient, s'en va par le tambour. Un cadet qui regarde au fond. Ah! Ah! Voici monsieur de Guiche! Tous les cadets murmurant. Ouh! Cyrano souriant. Murmure flatteur. Un cadet. Il nous ennuie. Un autre. Avec, sur son armure, son grand col de dentelle, il vient faire le fier. Un autre. Comme si l'on portait du linge sur du fer. Le premier. C'est bon lorsqu'à son cou l'on a quelques furoncles. Le deuxième. Encore un courtisan. Un autre. Le neveu de son oncle. Carbon. C'est un Gascon pourtant. Le premier. Un faux. Méfiez-vous, parce que les Gascons, ils doivent être fous. Rien de plus dangereux qu'un Gascon raisonnable. Le Bret. Il est pâle. Un autre. Il a faim autant qu'un pauvre diable. Mais comme sa cuirasse a des clous de vermeil, sa crampe d'estomac étincelle au soleil. Cyrano vivement. N'ayons pas l'air non plus de souffrir. Vous, vos cartes, vos pipes et vos dés. Tous, rapidement, se mettent à jouer sur des tambours, sur des escabeaux et par terre, sur leurs manteaux, et ils allument de longues pipes de pétain. Et moi, je lis Descartes. Il se promène de long en large, et lit dans un petit livre qu'il a tiré de sa poche. Tableau. De Guiche entre. Tout le monde a l'air absorbé et content. Il est très pâle. Il va vers Carbon. Scène 4. Les mêmes. De Guiche. De Guiche à Carbon. Ah, bonjour! Ils s'observent tous les deux, à part, avec satisfaction. Il est vert. Carbon de même. Il n'a plus que les yeux. De Guiche, regardant les cadets. Voici donc les mauvaises têtes. Oui, messieurs, il me revient de tous côtés qu'on me brocarde. Chez vous, que les cadets, noblesse montagnarde, hobereaux béarnais, barons périgourdins, n'ont pour leur colonel pas assez de dédain. M'appellent intrigant, courtisan, qu'il les gêne, de voir sur ma cuirasse un col au point de gêne, et qu'ils ne cessent pas de s'indigner entre eux, qu'on puisse être gascon et ne pas être gueux. Silence, on joue, on fume. Vous ferai-je punir par votre capitaine? Non. Carbon. D'ailleurs, je suis libre et n'inflige de peine. De Guiche. Ah? Carbon. J'ai payé ma compagnie, elle est à moi. Je n'obéis qu'aux ordres de guerre. De Guiche. Ah, ma foi. Cela suffit. S'adressant au cadet. Je peux mépriser vos bravades, on connaît ma façon d'aller aux mousquetades. Hier à Bapaume, on vit la furie avec quoi j'ai fait lâcher le pied au comte de Bucquois. Ramenant sur ses gens les miens en avalanche, j'ai chargé par 3 fois. Cyrano sans lever le nez de son livre. Et votre écharpe blanche? De Guiche, surpris et satisfait. Vous savez ce détail? En effet, il advint durant que je faisais ma caracole, afin de rassembler mes gens pour la 3e charge, qu'un remous de fuyards m'entraîna sur la marge des ennemis. J'étais en danger qu'on me prit et qu'on m'arquebusât, quand j'eus le bon esprit de dénouer et de laisser couler à terre l'écharpe qui disait mon grade militaire. En sorte que je pus, sans attirer les yeux, quitter les Espagnols et revenant sur eux, suivi de tous les miens réconfortés, les battre. Eh bien, que dites-vous de ce trait? Les cadets n'ont pas l'air d'écouter, mais ici les cartes et les cornets à dés restent en l'air, la fumée des pipes de mort dans les joues, attente. Cyrano. Qu'Henri IV n'eût jamais consenti le nombre l'accablant à se diminuer de son panache blanc. Joie silencieuse. Les cartes s'abattent, les dés tombent, la fumée s'échappe. De Guiche. L'adresse a réussi cependant. Même attente suspendant les jeux et les pipes. Cyrano. C'est possible. Mais on n'abdique pas l'honneur d'être une cible. Cartes, dés, fumée s'abattent, tombent, s'envolent avec une satisfaction croissante. Si j'eusse été présent quand l'écharpe coula, nos courages, monsieur, différents en cela, je l'aurais ramassée et me la serais mise. De Guiche. Oui, vantardise encore de Gascon. Cyrano. Vantardise? Prêtez-la-moi. Je m'offre à monter dès ce soir à l'assaut, le premier, avec elle en sautoir. De Guiche. Offre encore de Gascon. Vous savez que l'écharpe resta chez l'ennemi sur les bords de la Scarpe, en un lieu que depuis la mitraille cribla, où nul ne peut aller la chercher. Cyrano, tirant de sa poche l'écharpe blanche et la lui tendant. La voilà. Silence. Les cadets étouffent leur rire dans les cartes et dans les cornets à dés. De Guiche se retourne, les regarde. Immédiatement, ils reprennent leur gravité, leur jeu.
L'un d'eux sifflote avec indifférence l'air montagnard joué par le fifre. De Guiche prenant l'écharpe. Merci. Je vais avec ce bout d'étoffe claire pouvoir faire un signal que j'ai dit tes affaires. Il va au talus, y grimpe et agite plusieurs fois l'écharpe en l'air. Tous. Hein? La sentinelle en haut du talus. Cet homme là-bas qui se sauve en courant. De Guiche redescendant. C'est un faux espion espagnol. Il nous rend de grands services. Les renseignements qu'il porte aux ennemis sont ceux que je lui donne, en sorte que l'on peut influencer sur leurs décisions. Cyrano. C'est un gredin. De Guiche, se nouant nonchalamment son écharpe. C'est très commode. Nous disions. Ah, j'allais vous apprendre en fait. Cette nuit même, pour nous ravitailler, tentant un coup suprême, le maréchal s'enfuit vers Dourlan, sans tambour. Les vivandiers du roi sont là, par les labours il les joindra. Mais pour revenir sans encombre, il a pris avec lui des troupes en tel nombre que l'on aurait beau jeu, certes, en nous attaquant, la moitié de l'armée est absente du camp. Carbon. Oui, si les Espagnols savaient, ce serait grave. Mais ils ne savent pas ce départ. De Guiche. Ils le savent. Ils vont nous attaquer. Carbon. Ah! De Guiche. Mon faux espion m'est venu prévenir de leur agression. Il ajouta. J'en peux déterminer la place. Sur quel point voulez-vous que l'attaque se fasse? Je dirais que de tous c'est le moins défendu, et l'effort portera sur lui. J'ai répondu. C'est bon, sortez du camp. Suivez des yeux la ligne. Ce sera sur le point d'où je vous ferai signe. Carbon au cadet. Messieurs, préparez-vous. Tous se lèvent, bruit d'épée et de ceinturon qu'on boucle. De Guiche. C'est dans 1 heure. Premier cadet. Ah, bien. Ils se rasseyent tous. On reprend la partie interrompue. De Guiche à Carbon. Il faut gagner du temps. Le maréchal revient. Carbon. Et pour gagner du temps? De Guiche. Vous aurez l'obligeance de vous faire tuer. Cyrano. Ah, voilà la vengeance. De Guiche. Je ne prétendrai pas que si vous aimez, je vous eusse choisi, vous et les vôtres, mais comme à votre bravoure on n'en compare aucune, c'est mon roi que je sers en servant ma rancune. Cyrano saluant. Souffrez que je vous sois, monsieur, reconnaissant. De Guiche saluant. Je sais que vous aimez vous battre 1 contre 100. Vous ne vous plaindrez pas de manquer de besogne. Il remonte avec Carbon. Cyrano au cadet. Eh bien donc, nous allons au blason de Gascogne, qui porte 6 chevrons, messieurs, d'azur et d'or, joindre un chevron de sang qui lui manquait encore. De Guiche cause bas avec Carbon de Casteljaloux, au fond. On donne des ordres. La résistance se prépare. Cyrano va vers Christian qui est resté immobile, les bras croisés. Cyrano lui mettant la main sur l'épaule. « Christian ?» Christian secouant la tête. « Roxane !» Cyrano. « Hélas. » Christian. « Au moins je voudrais mettre tout l'adieu de mon cœur dans une belle lettre. » Cyrano. « Je me doutais que ce serait pour aujourd'hui. » Il tire un billet de son pourpoint. « Et j'ai fait tes adieux. » Christian. « Montre. » Cyrano. « Tu veux ?» Christian lui prenant la lettre. « Mais oui !» Il l'ouvre, lit et s'arrête. « Tiens !» Cyrano. « Quoi ?» Christian. « Ce petit rond. » Cyrano, reprenant la lettre vivement et regardant d'un air naïf. « Un rond ?» Christian. « C'est une larme. » Cyrano. « Oui. Poète, on se prend à son jeu. C'est le charme. Tu comprends ? Ce billet, c'était très émouvant. Je me suis fait pleurer moi-même en l'écrivant. » Christian. « Pleurer ?» Cyrano. « Oui, parce que mourir n'est pas terrible, mais ne plus la revoir jamais, voilà l'horrible. Car enfin je ne la... » Christian le regarde. « Nous ne la... » Vivement. « Tu ne la... » Christian lui arrachant la lettre. « Donne-moi ce billet. » On entend une rumeur au loin dans le camp. La voix d'une sentinelle. « Ventrebieux, qui va là ?» Coup de feu, bruit de voix, grelot. Carbon. « Qu'est-ce ?» La sentinelle qui est sur le talus. « Un carrosse !» On se précipite pour voir. Cri. « Quoi ? Dans le camp ? Il y entre ! Il a l'air de venir de chez l'ennemi ! Diantre, tirez !» Non, le cocher a crié. Crié quoi ? Il a crié « Service du roi !» Tout le monde est sur le talus et regarde au dehors. Les grelots se rapprochent. De Guiche. « Hein ? Du roi ?» On redescend, on s'aligne. Carbon. « Chapeau bas, tous !»
De Guiche à la cantonade. Du roi! Rangez-vous, ville tourbe, pour qu'il puisse décrire avec pompe sa courbe. Le carrosse entre au grand trot. Il est couvert de boue et de poussière. Les rideaux sont tirés, deux laquais derrière, il s'arrête net. Carbon criant. Battez au champ! Roulement de tambour, tous les cadets se découvrent. De Guiche. Baissez le marchepied! Deux hommes se précipitent, la portière s'ouvre. Roxane sautant du carrosse. Bonjour! Le son d'une voix de femme relève d'un seul coup tout ce monde profondément incliné. Stupeur. Scène 5. Les mêmes, Roxane. De Guiche. Service du roi. Vous? Roxane. Mais du seul roi, l'amour. Cyrano. Ah, grand Dieu. Christian. Vous? Pourquoi? Roxane. C'était trop long, ce siège. Christian. Pourquoi? Roxane. Je te dirai. Cyrano, qui au son de sa voix est resté cloué immobile, sans oser tourner les yeux vers elle. Dieu, la regarderai-je? De Guiche. Vous ne pouvez rester ici. Roxane gaiement. Mais si, mais si. Voulez-vous m'avancer un tambour? Elle s'assied sur un tambour qu'on avance. Là, merci. Elle rit. On a tiré sur mon carrosse. Fièrement. Une patrouille. Il a l'air d'être fait avec une citrouille. N'est-ce pas? Comme dans le conte, il est laqué avec des rats. En voyant des lèvres, un baiser à Christian. Bonjour. Les regardant tous. Vous n'avez pas l'air gai. Savez-vous que c'est loin, Arras? Apercevant Cyrano. Cousin, charmé. Cyrano s'avançant. Ah, ça. Comment? Roxane. Comment j'ai retrouvé l'armée? Oh, mon Dieu, mon ami, mais c'est tout simple. J'ai marché tant que j'ai vu le pays ravagé. Ah, ces horreurs, il a fallu que je les visse pour y croire. Messieurs, si c'est là le service de votre roi, le mien vaut mieux. Cyrano. Voyons, c'est fou. Par où diable avez-vous bien pu passer? Roxane. Par où? Par chez les Espagnols. Premier cadet. Ah, quels sont ma ligne? De Guiche. Comment avez-vous fait pour traverser leur ligne? Le Bret. Cela dut être très difficile. Roxane. Pas trop. J'ai simplement passé dans mon carrosse au trot. Si quelque hidalgo montrait sa mine altière, je mettais mon plus beau sourire à la portière. Et ces messieurs étant, n'en déplaise aux Français, les plus galantes gens du monde, je passais. Carbon. Oui, c'est un passeport, certes, que ce sourire. Mais on a fréquemment dû vous sommer de dire où vous alliez ainsi, madame. Roxane. Fréquemment. Alors je répondais, je vais voir mon amant. Aussitôt, l'Espagnol à l'air le plus féroce refermait gravement la porte du carrosse, d'un geste de la main à faire envie au roi, relevait les mousquets déjà braqués sur moi, et superbe de grâce à la fois et de morgue, l'ergot tendu sous la dentelle en tuyau d'orgue, le feutre au vent pour que la plume palpitât, s'inclinait en disant « Passez, señorita !» Christian. Mais Roxane, j'ai dit mon amant, oui, pardonne. Tu comprends, si j'avais dit mon mari, personne ne m'eût laissé passer. Christian. Mais, Roxane, qu'avez-vous? De Guiche. Il faut vous en aller d'ici. Roxane. Moi? Cyrano. Bien vite. Le Bret. Au plus tôt. Christian. Oui. Roxane. Mais comment? Christian embarrassé. C'est que... Cyrano de même. Dans 3 quarts d'heure? De Guiche de même. Ou 4? Carbon de même. Il vaut mieux, le Bret de même. Vous pourriez, Roxane. Je reste, on va se battre. Tous. Oh, non! Roxane. C'est mon mari. Elle se jette dans les bras de Christian. Qu'on me tue avec toi. Christian. Mais quels yeux vous avez? Roxane. Je te dirai pourquoi. De Guiche désespéré. C'est un poste terrible. Roxane se retournant. Hein? Terrible? Cyrano. Et la preuve, c'est qu'il nous l'a donné. Roxane à De Guiche. Ah, vous me vouliez veuve? De Guiche. Oh, je vous jure. Roxane. Non, je suis folle à présent, et je ne m'en vais plus. D'ailleurs, c'est amusant. Cyrano. Et quoi? La précieuse était une héroïne? Roxane. Monsieur de Bergerac, je suis votre cousine. Un cadet. Nous vous défendrons bien. Roxane, enfiévrée de plus en plus. Je le crois, mes amis. Un autre, avec enivrement. Tout le camp sans l'iris. Roxane. Et j'ai justement mis un chapeau qui fera très bien dans la bataille.
regardant De Guiche. Mais peut-être est-il temps que le comte s'en aille. On pourrait commencer. De Guiche. Ah, c'en est trop. Je vais inspecter mes canons et reviens. Vous avez le temps encore. Changez d'avis. Roxane. Jamais. De Guiche sort. Scène 6, les mêmes, moins De Guiche. Christian suppliant. Roxane. Roxane. Non. Premier cadet aux autres. Elle reste. Tous, se précipitant, se bousculant, s'astiquant. Un peigne, un savon, ma basane est trouée, une aiguille, un ruban, ton miroir, mes manchettes, ton fer à moustache, un rasoir. Roxane à Cyrano qui la supplie encore. Non, rien ne me fera bouger de cette place. Carbon, après s'être comme les autres sanglé et pousté, avoir brossé son chapeau, redressé sa plume et tiré ses manchettes, s'avance vers Roxane et cérémonieusement. Peut-être sirait-il que je vous présentasse, puisqu'il en est ainsi quelques de ces messieurs qui vont avoir l'honneur de mourir sous vos yeux. Roxane s'incline et elle attend, debout, au bras de Christian. Carbon présente. Baron de Pérescou de Colignac. Le cadet saluant. Madame. Carbon continuant. Baron de Castérac de Cahuzac, vidame de Malgoire et Tressac, Lesbas d'Escarabio, chevalier d'Antignac-Jusé, baron Hilot de Blagnac-Saléchian, de Castel-Crabioul. Roxane. Mais combien avez-vous de noms chacun? Le baron Hilot. Des foules. Carbon à Roxane. Ouvrez la main qui tient votre mouchoir. Roxane ouvre la main et le mouchoir tombe. Pourquoi? Toute la compagnie fait le mouvement de s'élancer pour le ramasser. Carbon le ramassant vivement. Ma compagnie était sans drapeau, mais ma foi, c'est le plus beau du camp qui flottera sur elle. Roxane souriant. Il est un peu petit. Carbon attachant le mouchoir à la hampe de sa lance de capitaine. Mais il est en dentelle. Un cadet aux autres. Je mourrais sans regret ayant vu ce minois, si j'avais seulement dans le ventre une noix. Carbon, qui l'a entendu, indigné. Fi! Parler de manger lorsqu'une exquise femme. Roxane. Mais l'air du camp est vif, et moi-même ma femme. Pâté, chaud, froid, vin fin. Mon menu, le voilà. Voulez-vous m'apporter tout cela? Consternation. Un cadet. Tout cela? Un autre. Où le prendrions-nous, grand Dieu? Roxane, tranquillement. Dans mon carrosse. Tous. Hein? Roxane. Mais il faut qu'on serve et des coupes et des os. Regardez mon cocher d'un peu plus près, messieurs, et vous reconnaîtrez un homme précieux. Chaque sauce sera, si on veut, réchauffée. Les cadets se ruant vers le carrosse. C'est Ragnaud! Acclamation. Oh! Oh! Roxane les suivant des yeux. Pauvres gens. Cyrano lui baisant la main. Bonne fée. Ragnaud debout sur le siège, comme un charlatan en place publique. Messieurs, enthousiasme. Les cadets. Bravo! Bravo! Ragnaud. Les Espagnols n'ont pas, quand passé tant d'appât, vu passer le repas? Applaudissements. Cyrano, bas à Christian. Christian. Ragnaud. Distrait par la galanterie, ils n'ont pas vu. Il tire de son siège un plat qu'il élève. La galantine. Applaudissements. La galantine passe de main en main. Cyrano, bas à Christian. Je t'en prie, un seul mot. Ragnaud. Et Vénus eût occupé leur œil pour que Diane en secret pût passer. Il brandit un gigot. Son chevreuil. Enthousiasme. Le gigot est saisi par 20 mains tendues. Cyrano, bas à Christian. Je voudrais te parler. Roxane, au cadet qui redescendent, les bras chargés de victuailles. Posez cela par terre. Elle met le couvert sur l'herbe, aidée des deux laquais imperturbables qui étaient derrière le carrosse. Roxane à Christian, au moment où Cyrano allait l'entraîner à part. Vous, rendez-vous utile. Christian vient l'aider, mouvement d'inquiétude de Cyrano. Ragnaud. Un pan truffé. Premier cadet, épanoui, qui descend en coupant une large tranche de jambon. Tonnerre! Nous n'aurons pas couru notre dernier hasard sans faire un gueuleton. Se reprenant vivement en voyant Roxane. Pardon, un Balthazar. Ragnaud, lançant les coussins du carrosse. Les coussins sont remplis d'ortolans. Tumulte, on éventre les coussins. Rire, joie. Troisième cadet. Ah, Viédaz! Ragnaud lançant des flacons de vin rouge. Des flacons de rubis! De vin blanc. Des flacons de topaze! Roxane, jetant une nappe pliée à la figure de Cyrano. Défaites cette nappe! Et hop, soyez léger!
Agneau, brandissant une lanterne arrachée. Chaque lanterne est un petit garde-manger. Cyrano base à Christian, pendant qu'ils arrangent la nappe ensemble. Il faut que je te parle avant que tu lui parles. Ragno, de plus en plus lyrique. La manche de mon fouet est un saucisson d'Arles. Roxane, versant du vin, servant. Puisqu'on nous fait tuer, morbleu, nous nous moquons du reste de l'armée. Oui, tout pour les Gascons. Et si De Guiche vient, personne ne l'invite. Allant de l'un à l'autre. Là, vous avez le temps. Ne mangez pas si vite. Buvez un peu. Pourquoi pleurez-vous? Premier cadet. C'est trop bon. Roxane. Chut. Rouge ou blanc? Du pain pour monsieur de Carbon. Un couteau. Votre assiette. Un peu de croûte? Encore? Je vous sers. Du Bourgogne? Une aile? Cyrano qui la suit, les bras chargés de plats, l'aidant à servir. Je l'adore. Roxane allant à Christian. Vous? Christian. Rien. Roxane. Si ce biscuit dans du muscat, de doigts. Christian essayant de la retenir. Oh, dites-moi pourquoi vous vîntes. Roxane. Je me dois à ces malheureux. Chut, tout à l'heure. Le Bret, qui était remonté au fond pour passer, au bout d'une lance, un pain à la sentinelle du talus. De Guiche. Cyrano. Vite, cachez flacon, plat, terrine, bourriche. Hop, n'ayons l'air de rien. Aragno. Toi, remonte d'un bond sur ton siège. Tout est caché? En un clin d'œil, tout a été repoussé dans les tentes ou caché sous les vêtements, sous les manteaux, dans les feutres. De Guiche entre vivement et s'arrête tout d'un coup, reniflant. Silence. Scène 7, les mêmes, De Guiche. De Guiche. Ceux-là sont bons. Un cadet, chantonnant d'un air détaché. Tololo. De Guiche s'arrêtant et le regardant. Qu'avez-vous, vous? Vous êtes tout rouge. Le cadet. Moi? Mais rien. C'est le sang. On va se battre. Il bouge. Un autre. Poum poum poum. De Guiche se retournant. Qu'est cela? Le cadet, légèrement gris. Rien, c'est une chanson. Une petite. De Guiche. Vous êtes gai, mon garçon. Le cadet. L'approche du danger. De Guiche, appelant Carbon de Castel-Jaloux pour donner un ordre. Capitaine, je... Il s'arrête en le voyant. Peste, vous avez bonne mine aussi. Carbon, cramoisi, et cachant une bouteille derrière son dos avec un geste évasif. Oh! De Guiche. Il me reste un canon que j'ai fait porter. Il montre un endroit dans la coulisse. Là, dans ce coin, et vos hommes pourront s'en servir au besoin. Un cadet se dandinant. Charmante attention! Un autre lui souriant gracieusement. Douce sollicitude! De Guiche. Ah ça, mais ils sont fous! Sèchement. N'ayant pas l'habitude du canon, prenez garde au recul. Le premier cadet. Ah! Pfft! De Guiche allant à lui furieux. Mais... Le cadet. Le canon des Gascons ne recule jamais. De Guiche, le prenant par le bras et le secouant. Vous êtes gris? De quoi? Le cadet superbe. De l'odeur de la poudre. De Guiche, haussant les épaules, les repousse et va vivement à Roxane. Vite! À quoi daignez-vous, madame, vous résoudre? Roxane. Je reste. De Guiche. Fuyez! Roxane. Non! De Guiche. Puisqu'il en est ainsi, qu'on me donne un mousquet. Carbon. Comment? De Guiche. Je reste aussi. Cyrano. Enfin, monsieur, voilà de la bravoure pure. Premier cadet. Seriez-vous un Gascon malgré votre guipure? Roxane. Quoi? De Guiche. Je ne quitte pas une femme en danger. Deuxième cadet au premier. Dis donc, je crois qu'on peut lui donner à manger. Toutes les victuailles reparaissent comme par enchantement. De Guiche, dont les yeux s'allument. Des vivres! Un troisième cadet. Il en sort de dessous toutes les vestes. De Guiche se maîtrisant avec hauteur. Est-ce que vous croyez que je mange vos restes? Cyrano, saluant. Vous faites des progrès? De Guiche fièrement, et à qui échappe sur le dernier mot une légère pointe d'accent. Je vais me battre à jeun. Premier cadet, exultant de joie. À jeun! Il vient d'avoir l'accent! De Guiche, riant. Moi! Le cadet. C'en est un! Ils se mettent tous à danser. Carbon, qui a disparu depuis un moment derrière le talus, reparaissant sur la crête. J'ai rangé mes piquiers, leur troupe est résolue. Il montre une ligne de pique qui dépasse la crête. De Guiche à Roxane en s'inclinant. Acceptez-vous ma main pour passer leur revue? Elle la prend
Ils remontent vers le talus. Tout le monde se découvre et les suit. Christian, allant à Cyrano, vivement. Parle vite! Au moment où Roxane paraît sur la crête, les lances disparaissent, abaissées pour le salut. Un cri s'élève. Elle s'incline. Les piquets au dehors. Viva! Christian. Quel était ce secret? Cyrano. Dans le cas où Roxane... Christian. Eh bien? Cyrano. Te parlerai des lettres. Christian. Oui, je sais. Cyrano. Ne fais pas la sottise de t'étonner. Christian. De quoi? Cyrano. Il faut que je te dise. Oh, mon Dieu, c'est tout simple. Et j'y pense aujourd'hui en la voyant. Tu lui... Christian. Parle vite. Cyrano. Tu lui... as écrit plus souvent que tu ne le crois. Christian. Hein? Cyrano. Dame, je m'en étais chargé, j'interprétais ta flamme. J'écrivais quelquefois sans te dire. J'écris. Christian. Ah? Cyrano. C'est tout simple. Christian. Mais comment t'y es-tu pris depuis qu'on est bloqué pour... Cyrano. Oh, avant l'aurore, je pouvais traverser. Christian se croisant les bras. Ah, c'est tout simple encore. Et qu'ai-je écrit 2 fois par semaine? 2? 3? 4? Cyrano. Plus. Christian. Tous les jours? Cyrano. Oui, tous les jours. 2 fois. Christian violemment. Et cela t'enivrait et l'ivresse était telle que tu bravais la mort? Cyrano, voyant Roxane qui revient. Tais-toi, pas devant elle. Il rentre vivement dans sa tente. Scène 8. Roxane, Christian, au fond, allées et venues de cadets. Carbon et de Guiche donnent des ordres. Roxane, courant à Christian. Et maintenant, Christian? Christian lui prenant les mains. Et maintenant, dis-moi pourquoi, par ces chemins effroyables, pourquoi, à travers tous ces rangs de soudards et de reîtres, tu m'as rejoint ici? Roxane. C'est à cause des lettres. Christian. Tu dis? Roxane. Tant pis pour vous si je cours ces dangers. Ce sont vos lettres qui m'ont grisé. Ah, songez combien depuis 1 mois vous m'en avez écrite, et plus belle toujours. Christian. Quoi? Pour quelques petites lettres d'amour? Roxane. Tais-toi, tu ne peux pas savoir. Mon Dieu, je t'adorais, c'est vrai. Depuis qu'un soir, d'une voix que je t'ignorais sous ma fenêtre, ton âme commença de se faire connaître. Eh bien, tes lettres, c'est, vois-tu, depuis 1 mois, comme si tout le temps je l'entendais, ta voix, de ce soir-là, si tendre et qui vous enveloppe. Tant pis pour toi, j'accours. La sage Pénélope ne fut pas demeurée à broder sous son toit, si le seigneur Ulysse eût écrit comme toi, mais pour le joindre elle eut aussi folle qu'Hélène, envoyé promener ses pelotons de laine. Christian. Mais... Roxane. Je lisais, je relisais, je défaillais. J'étais à toi. Chacun de ces petits feuillets était comme un pétale envolé de ton âme. On sent à chaque mot de ces lettres de flamme l'amour puissant, sincère. Christian. Ah, sincère et puissant. Cela se sent, Roxane? Roxane. Oh, si cela se sent. Christian. Et vous venez? Roxane. Je viens. Ô mon Christian, mon maître. Vous me relèveriez si je voulais me mettre. À vos genoux, c'est donc mon âme que j'y mets, et vous ne pourrez plus la relever jamais. Je viens te demander pardon, et c'est bien l'heure de demander pardon puisqu'il se peut qu'on meure. De t'avoir fait d'abord dans ma frivolité l'insulte de t'aimer pour ta seule beauté. Christian avec épouvante. Ah, Roxane! Roxane. Et plus tard, mon ami, moins frivole, oiseau qui saute avant tout à fait qu'il s'envole, ta beauté m'arrêtant, ton âme m'entraînant, je t'aimais pour les 2 ensemble. Christian. Et maintenant? Roxane. Eh bien, toi-même enfin l'emporte sur toi-même, et ce n'est plus que pour ton âme que je t'aime. Christian reculant. Ah, Roxane. Roxane. Sois donc heureux, car n'être aimé que pour ce dont on est un instant costumé doit mettre un cœur avide et noble à la torture. Mais ta chère pensée efface ta figure. Et la beauté par quoi tout d'abord tu me plus, maintenant j'y vois mieux et je ne la vois plus. Christian. Oh! Roxane. Tu doutes encore d'une telle victoire? Christian douloureusement. Roxane! Roxane. Je comprends. Tu ne peux pas y croire à cet amour. Christian. Je ne veux pas de cet amour. Moi, je veux être aimé plus simplement pour... Roxane. Pour ceux qu'en vous, elles ont aimé jusqu'à cette heure, laissez-vous donc aimer d'une façon meilleure. Christian. Non, c'était mieux avant. Roxane. Ah, tu n'y entends rien. C'est maintenant que j'aime mieux, que j'aime bien. C'est ce qui te fait toi, tu m'entends, que j'adore.
et moins brillant. Christian. Tais-toi. Roxane. Je t'aimerais encore, si toute la beauté tout d'un coup s'envolait. Christian. Oh, ne dis pas cela. Roxane. Si, je le dis. Christian. Quoi? Lait? Lait? Je le jure. Christian. Dieu! Roxane. Et ta joie est profonde. Christian d'une voix étouffée. Oui. Roxane. Qu'as-tu? Christian la repoussant doucement. Rien. 2 mots à dire. 1 seconde. Roxane. Mais. Christian lui montrant un groupe de cadets au fond. À ces pauvres gens, mon amour, t'en le va. Va leur sourire un peu puisqu'ils vont mourir. Va. Roxane attendrit. Cher Christian. Elle remonte vers les Gascons qui s'empressent respectueusement autour d'elle. Scène 9. Christian, Cyrano, au fond Roxane, causant avec Carbon. Christian, appelant vers la tente de Cyrano. Cyrano? Cyrano, reparaissant, armé pour la bataille. Qu'est-ce? Te voilà blême? Christian. Elle ne m'aime plus. Cyrano. Comment? Christian. C'est toi qu'elle aime. Cyrano. Non. Christian. Elle n'aime plus que mon âme. Cyrano. Non. Christian. Si. C'est donc bien toi qu'elle aime, et tu l'aimes aussi. Cyrano. Moi? Christian. Je le sais. Cyrano. C'est vrai. Christian. Comme un fou. Cyrano. Davantage. Christian. Dis-le lui. Cyrano. Non. Christian. Pourquoi? Cyrano. Regarde mon visage. Christian. Elle m'aimerait les. Cyrano. Elle te l'a dit? Christian. Là. Cyrano. Ah, je suis bien content qu'elle t'ait dit cela. Mais va, va. Ne crois pas cette chose insensée. Mon Dieu, je suis content qu'elle ait eu la pensée de la dire. Mais va, ne la prends pas au mot. Va, ne deviens pas laid. Elle m'en voudrait trop. Christian. C'est ce que je veux voir. Cyrano. Non, non. Christian. Qu'elle choisisse. Tu vas lui dire tout. Cyrano. Non, non, pas ce supplice. Christian. Je tuerai ton bonheur parce que je suis beau? C'est trop injuste. Cyrano. Et moi, je mettrais au tombeau le tien parce que, grâce au hasard qui fait naître, j'ai le don d'exprimer ce que tu sens peut-être. Christian. Dis-lui tout. Cyrano. Il s'obstine à me tenter. C'est mal. Christian. Je suis las de porter en moi-même un rival. Cyrano. Christian. Christian. Notre union, sans témoin, clandestine, peut se rompre si nous survivons. Cyrano. Il s'obstine. Christian. Oui, je veux être aimé moi-même, ou pas du tout. Je vais voir ce qu'on fait, tiens. Je vais jusqu'au bout du poste. Je reviens. Parle, et qu'elle préfère l'un de nous deux. Cyrano. Ce sera toi. Christian. Mais je l'espère. Il l'appelle. Roxane. Cyrano. Non, non. Roxane accourant. Quoi? Christian. Cyrano vous dira une chose importante. Elle va vivement à Cyrano. Christian sort. Scène 10. Roxane, Cyrano, puis Lebret, Carbon, les cadets, Ragnaud, De Guiche, etc. Roxane. Importante? Cyrano est perdu. Il s'en va. À Roxane. Rien, il attache. Oh Dieu, vous devez le connaître, de l'importance à rien. Roxane vivement. Il a douté peut-être de ce que j'ai dit là. J'ai vu qu'il a douté. Cyrano lui prenant la main. Mais vous avez bien dit d'ailleurs la vérité. Roxane. Oui, oui, je l'aimerais même. Elle hésite une seconde. Cyrano, souriant tristement. Le mot vous gêne devant moi? Roxane. Mais. Cyrano. Il ne me fera pas de peine. Même-les? Roxane. Même-les. Mousqueterie au dehors. Ah, tiens, on a tiré. Cyrano ardemment. Affreux? Roxane. Affreux. Cyrano. Défiguré? Roxane. Défiguré. Cyrano. Grotesque? Roxane. Rien ne peut me le rendre grotesque. Cyrano. Vous l'aimeriez encore? Roxane. Et davantage, presque. Cyrano, perdant la tête à part. Mon Dieu, c'est vrai. Peut-être le bonheur est là? À Roxane. Roxane. Écoutez. Lebret, entrant rapidement, appelle à mi-voix. Cyrano!
Cyrano se retournant. Hein? Le Bret. Chut! Il lui dit un mot tout bas. Cyrano, laissant échapper la main de Roxane avec un cri. Ah! Roxane. Qu'avez-vous? Cyrano, à lui-même avec stupeur. C'est fini. Détonation nouvelle. Roxane. Quoi? Qu'est-ce encore? On tire? Elle remonte pour regarder au dehors. Cyrano. C'est fini. Jamais plus je ne pourrai le dire. Roxane, voulant s'élancer. Que se passe-t-il? Cyrano vivement, l'arrêtant. Rien. Des cadets sont entrés, cachant quelque chose qu'ils portent, et ils forment un groupe, empêchant Roxane d'approcher. Roxane. Ces hommes? Cyrano l'éloignant. Laissez-les. Roxane. Mais qu'alliez-vous me dire avant? Cyrano. Ce que j'allais vous dire? Rien. Oh, rien, je le jure, madame. Solennellement. Je jure que l'esprit de Christian, que son âme était, se reprenant avec terreur, sont les plus grands. Roxane. Était? Avec un grand cri. Ah! Elle se précipite et écarte tout le monde. Cyrano. C'est fini. Roxane, voyant Christian couché dans son manteau. Christian! Le Bret à Cyrano. Le premier coup de feu de l'ennemi. Roxane se jette sur le corps de Christian. Nouveau coup de feu. Cliquetis, rumeur, tambour. Carbon, l'épée au poing. C'est l'attaque! Au mousquet! Suivi des cadets, il passe de l'autre côté du talus. Roxane. Christian! La voix de Carbon derrière le talus. Qu'on se dépêche! Roxane. Christian! Carbon. Alignez-vous! Roxane. Christian! Carbon. Mesurez, mèche! Ragno est accouru, apportant de l'eau dans un casque. Christian d'une voix mourante. Roxane. Cyrano, vite et bas à l'oreille de Christian, pendant que Roxane, affolée, trempe dans l'eau pour le panser, un morceau de linge arraché à sa poitrine. J'ai tout dit. C'est toi qu'elle aime encore. Christian ferme les yeux. Roxane. Quoi, mon amour? Carbon. Baguette haute. Roxane à Cyrano. Il n'est pas mort? Carbon. Ouvrez la charge avec les dents. Roxane. Je sens sa joue devenir froide, là, contre la mienne. Carbon. En joue. Roxane. Une lettre sur lui. Elle l'ouvre. Pour moi. Cyrano à part. Ma lettre. Carbon. Feu. Mousqueterie. Cri. Bruit de bataille. Cyrano, voulant dégager sa main que tient Roxane agenouillée. Mais Roxane, on se bat. Roxane le retenant. Restez encore un peu. Il est mort. Vous étiez le seul à le connaître. Elle pleure doucement. N'est-ce pas que c'était un être exquis, un être merveilleux? Cyrano, debout, tête nue. Oui, Roxane. Roxane. Un poète inouï, adorable. Cyrano. Oui, Roxane. Roxane. Un esprit sublime. Cyrano. Oui, Roxane. Roxane. Un cœur profond, inconnu du profane, une âme magnifique et charmante. Cyrano fermement. Oui, Roxane. Roxane se jetant sur le corps de Christian. Il est mort. Cyrano, à part, tirant l'épée. Et je n'ai qu'à mourir aujourd'hui, puisque sans le savoir, elle me pleure en lui. Trompette au loin. De Guiche, qui reparaît sur le talus, décoiffé, blessé au front, d'une voix tonnante. C'est le signal promis, des fanfares de cuivre. Les Français vont rentrer au camp avec des vivres. Tenez encore un peu. Roxane. Sur la lettre, du sang. Des pleurs. Une voix au dehors criant. Rendez-vous. Voix des cadets. Non. Ragno, qui, grimpé sur son carrosse, regarde la bataille par-dessus le talus. Le péril va croissant. Cyrano à De Guiche lui montrant Roxane. Emportez-la, je vais charger. Roxane, baisant la lettre d'une voix mourante. Son sang, ses larmes. Ragno, sautant à bas du carrosse pour courir vers elle. Elle s'évanouit. De Guiche sur le talus, au cadet, avec rage. Tenez bon. Une voix au dehors. Bas les armes. Voix les cadets. Non. Cyrano à De Guiche. Vous avez prouvé, monsieur, votre valeur. Lui montrant Roxane. Fuyez en la sauvant. De Guiche qui court à Roxane et l'enlève dans ses bras. Soit, mais on est vainqueur si vous gagnez du temps. Cyrano. C'est bon. Criant vers Roxane que De Guiche, aidé de Ragno, emporte évanoui. Adieu, Roxane. Tumulte, cris. Des cadets reparaissent blessés et viennent tomber en scène.
Cyrano, se précipitant au combat, est arrêté sur la crête par Carbon de Casteljaloux, couvert de sang. Carbon. Nous plions. J'ai reçu 2 coups de pertuisane. Cyrano, criant au Gascon. Hardi. Récoulez pas, drôlos. À Carbon qu'il soutient. N'ayez pas peur, j'ai 2 morts à venger. Christian est mon bonheur. Ils redescendent. Cyrano brandit la lance où est attaché le mouchoir de Roxane. Flotte, petit drapeau de dentelle à son chiffre. Il la plante en terre, il crie au cadet. Tumbe dessous, écrasas lous. Au fifre. Un air de fifre. Le fifre joue. Des blessés se relèvent. Des cadets dégringolant le talus viennent se grouper autour de Cyrano et du petit drapeau. Le carrosse se couvre et se remplit d'hommes, se hérisse d'arquebuses, se transforme en redoute. Un cadet, paraissant, à reculons sur la crête, se battant toujours, crie. Il monte le talus et tombe mort. Cyrano. On va les saluer. Le talus se couronne en un instant d'une rangée terrible d'ennemis. Les grands étendards des impériaux se lèvent. Cyrano. Feu. Décharge générale. Crie dans les rangs ennemis. Feu. Riposte meurtrière, les cadets tombent de tous côtés. Un officier espagnol se découvrant. Quels sont ces gens qui se font tous tuer? Cyrano, récitant debout au milieu des balles. Ce sont les cadets de Gascogne, de Carbon de Casteljaloux, bretteurs et menteurs sans vergogne. Il s'élance, suivi des quelques survivants. Ce sont les cadets. Le reste se perd dans la bataille.